YouTube channel zakakamirabe paiwonse pafanizike ndi chifundo chanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akudalitse Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Ikani mtendere kulemekeza mbweni moyo wanu misa yathu. Tikufika mchikalo cha zolamkulankhula ndipo tikuyoyamba tilankhula akhala mwana wa malemuwa pambuyo pamenewo atilankhule ndi kuyimira kubanja. Pambuyo pa kubanja azatilankhula ndi achamani a parish ya St. Pius. Pambuyo pa achamani a parish ino azatilankhulanso ndi abamfumu a parish ino ya St. Pius. Zikomo kwambiri. I stand here on behalf of my sisters and my brother here. We were born, the 6 of us. What we can say is that in everything we thank God. God gave us a great father. And we thank God for that. Our father was a man of integrity. He was full of love. He was someone that we could trust, and he was someone that we could call and look for advice, and he would gladly give that advice to us. He was a father that was always available for us as his kids. You can talk about when a child is born, our father will be there with our mother. You're celebrating your birthday, our father will be there. My sister here is a member of parliament. My father was always there supporting her. When we were graduating, our father was the first one to be there. He was just a great father for us. He was a father that was very proud of us as his kids. For most of us, I think, who has interacted with our father, the moment you greet him, we start talking about his kids. I think most of you know that our father was very proud of us. There were 6 of us. Every time you meet him, he will tell you that I've got 2 lawyers. I've got a member of parliament. I've got a manager who does IT. Our father will always say that I've got 2 daughters who are working in the bank. For most of you that you've interacted with our father, you will see how proud he was talking about us, the 6 of us. We thank God that he gave us a chance and favored us with such a great father. A dad that will always celebrate with you. And he was encouraging us to push, because every time you want to report to him that Dad, I've done it, and he will be the first one to celebrate with you. For me personally, he used to call me Amai, because I resemble his mom, his late mom. I know that when he was calling me, I had a special ring for him on my phone, and every time it calls, he would say, Dad,
so that I know that someone that I need to give priority to him. Every time I take his call, the first thing that you say, am I? And I will greatly miss that. He was always thankful for the little things that we were doing for him. He will call you, he will call every one of us. Even if you send him airtime for 10,000, but he will call and say thank you so much. He never took our help to him for granted. We tried to save our father, but I think God loved him most. Our father was on and off in the hospital. We never gave up on him. We would drive 1 a.m. to Chikwawa just to pick him up. I remember one day when there was flooding in Chikwawa, my brother had to drive, stand on the other side of the river, cross the river, and took our father on his back, cross him to the river, and rushed with him to Adventist. That was the love that we had for our father. We can't say that we had a lot of money, but we made sure, even if his VIP medical cover depleted, we made sure that our father was supposed to go to the best hospital, and we made sure, the 6 of us, that we contributed, and our father liked it. We will miss the discussions that we had with him. For me, I love football, and my father will always call me and we'll discuss football. That's a father that we had. I know he was doing the same with my brother here. We will really miss that. My mom, I think God knew that my father needed a wife like my mom. She never gave up on our father. The way she was administering drugs to my father, I remember one day I even told her that I think when everything is said and done, you will become a daughter. My mother knew all about the medication that my father was supposed to take. She's just a wonderful mother. And my dad really was really proud to have her by her side. She never gave up on my father. St. Pius Choir, thank you for being here for us today. Our father loved you so much. And it was his wish that when he died, you should sing at his funeral. Thank you so much for being here. And we're hoping that we'll be together tomorrow as well. Lastly, let me say this. A day before he died, when I left Adventist Hospital around 10, I didn't go home. I was driving in the highway and I was listening to a song. A friend called me and said, "Where are you?" And I said, "I'm just driving." I was listening to a song. And this song, I don't know, something just told me that I need to thank God for the life of our father. I don't know if some of us know this song, you can join. But the song that I was singing that time was, "Blessed be the name of the Lord. He gives and he takes away. But in every situation, what we need to say is, thank you, Lord." So I don't know if someone knows that song, but I always sing that song in my car. I will just sing the chorus maybe. He gives and takes away. He gives and takes away. My heart would choose to say, that blessed be your name. Thank you, God, for our Father. And we are hoping that the gap that you have left will be able to fill it. Thank you so much. Ife awanja chilisoni pelikuwandeli pamene salaya bangwacho pamene timakonda kwambiri kunali mthunzi koma lero mtengo wagwa mthunzi walichokera
pakati pathu. Tilibenso kodalira, koma kuti mawu a Mulungu amanena kuti pamene tikulira tilire ndi chiyembekezo. Ife tikulira ndi chiyembekezo kuti tsiku lina tidzakumana nawo ufumu wakumwamba. Mundilole kuti tikamaliza mwambo uno tikhala ndi pulogalamu yobwerera kupita kumudzi kuchikwawa kwachimuna kumene tikayike thupi lathuli mawa. Timati tithokoze ansembe athu bambo mfumu apali chino ya St. Pius, komanso ansembe onse amene achoka madera osiyanasiyana amene muli pakati pathu, chifukwa chotitsogolera ndi nsembe ya misa ya ulemu yotsanzikana ndi bambo athu. Tili ndi chikhulupiriro kuti bambo athu amakonda nsembe ya misa kabila iliyonse. Ndakhala nawo ndithu zaka zochuluka. Anali munthu okonda Mulungu komanso okonda kupemphera. Tithokoze boma la Malawi lotsogoleredwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha chithandizo chonse chimene atipatsa nthawi imene bambo athu anali kuchipatala, komanso kufikira lero lino chithandizo chafika ndipo chafikira kubanja. Tithokozenso a State Vice President a dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima chifukwa cha thandizo lawo limene atipatsa. Thandizo lafikanso kubanja. Tithokoze akhristu a St. Pius oposaposa mphakati umene amakhala madalawa agwira ntchito yotamandika kuyambira tsiku limene anatisiya kufikira lero lino. Tithokoze amabizinesi osiyanasiyana amene mwabwera kudzatikudza pa zovutazi. Tithokozenso onse ogwira ntchito za mboma. Tikuthokozani kuti Mulungu akubwezereni mphamvu zimene mwayenda kufika malo ano. Kuposaposa mutipempherere kuti pamene tikubwerera kumudzi kuti tiyende bwino. Tikuthokozeni nonse chifukwa chobwera kudzatithandiza pa zovuta zimenezi. Zikomo kwambiri. Pepani maindosi kwa chakuchoka kwa munana maindosi tipepese kwa bambo mfumu komanso ansembe onse amene tili nawo mchechi muno lero. Pepani akhristu aku St. Teresa komanso akhristu aku St. John Bosco. Pepani akhristu ene ake onse aku St. Pius. Pepani inu ana amaremu dos komanso achibale onse. Pepani kwambiri kupepesa onse amene akuzidwa ndi fire. Inu amene mukuyenera kulandira ulemu, amene muli nafe mchechi muno, landirani ulemu wanu.
choyambirira tipepese kwambiri ku banja la Magogosi. Kupepesa ngati mpingo, koma ngakhale tikupepesa choncho tikudziwanso zabwino zimene Bambo Dosi anatichitira pakati pathu. Anaja anatchula za mmene analili ngati bambo wadziwa kusamalirana. Ine ndinene moyo wawo wa uchechi unali wotani. Ananena kale bambo mfumu walalika kuti sitingatchule za Bambo Dosi osatchulapo kuti anali mmodzi mwa Khristu obwera ku chechi kuno tsiku lililonse mama uno makanisa ya 6 ndipo akakuti alipo amapezeka ku chechi kuno. Bambo Dosi chikondi chawo mpingo tikanakhala kuti inatonsa amene tili muno timapanga chimodzimodzi machechi kwathu onse kumene timapemphera. Moyo wathu wa Chikristu komanso moyo wa chitukuko cha pampingo ukanakhala osati mmene timaonera masiku ano. Bambo Dosi anali misa yathu ya mama wa 6 kuyambirirapo Akristu amakukwera kupemphera ndikupita pasakhala ndi chopereka. Azibambo atatu omwe mmodzi mwa iwo anali Bambo Dosi anagwirizana kuti ayambe kupereka misa ya 6 kuchopereka cha misa ya 6 amene simaziwa kuti misa ya 6 kuchopereka chinayamba bwanji. Bambo Dosi anali mmodzi mwa anthu atatu amene anapanga chiganizo chimenechi kuti akamabwera ku mamawo azibweresanso chopereka chawo. Anali mtsogoleri kumphakati kumene nthawi imene mphamvu zilipo wa mpingo, komanso tinakhala nawo madera osiyanasiyana. Ndikudziwa kumene akhalisa kwambiri ndi mphakati wa Don Bosco. Adosi ndamene anatiphunzitsa kuti tikapita kumphakati chokatha anthu amatha kutsalira kupatsidwa zakumwa zakudya, ndi anali moyo wa Bambo Dosi. Ndikudziwa Dosi kuti anali munthu onena kuti mukakumana naye nkhope yake nthawi yonse imakhala yachinoni. Anali munthu wasangala ndipo sangala zochoka pansi pa mtima. Chitsanzo chenicheni cha Khristu mmene timayenera kukhalira. Timadalira kwambiri kumphakati wathu nthawi imeneyo Bambo Dosi chifukwa anali munthu osaumira kupereka zimene wapemphedwa ndi mpingo. Bambo Dosi chuma chawo ngakhale anali ndi mwina ntchito yochuluka paso anali kulera ana ambiri, koma samayiwala kuperekaso mpingo. Ndi timafuna tithokoze chifukwa cha moyo wawo. Ngakhale lero tikudandaula koma tikuyeneranso kuti tikhale ndi chimwemwe pang'ono kuti Mulungu anatipatsa mphatso pakati pathu, mphatso ya Bambo Dosi. Tithokozenso maka kudzera ku mphakati wa St. Teresa, achairman a St. Teresa akutithokoza tonse chifukwa cha sapoti yathu imene taonetsa. Akuthokoza Bambo mfumu ndi ansembe yathu onse, akuthokozanso mapadera miphakati ya St. Michael, St. Jude, St. Philomena, St. Patropio ndi St. Don Bosco chifukwa chokhala nawo kuchezera nawo pamene tinali kulira Bambo wathu Bambo Dosi. Akuthokozanso mapadera akatikisi athu chifukwa chokupezeka ndi kutithandiza kuti mwambo
kuperekeza bambo athu Dosi ukhale wadongosolo. Ndithokozenso tonse amene tabwera tidzaperekeza bambo athu bambo Dosi. Lero ndi tsiku la ntchito, koma ndiyesa kuti chifukwa cha chikondi chawo, chifukwa cha zomwe wanatichitira pakati pathu, timenera tibwere kuti tidzaone, tidzaperekeze koposaposa kudzera mu nsembe ya misa imene atipangira ansembe athu tsiku la lero. Ndikuthokozani nonse ndipo tikupempha kuti amene tingakwanitse tiyeni tiyatsatire kwa chamatango mawa lino kuti tikaone pamene bambo athu bambo Dosi akagone. Mulungu akudalitseni nonse ndipo mzimu wa bambo Dosi Mulungu ausunge kumtendere dziko. Pani Dosi ndiye akubanja onse pani ansembe azanga bambo na pio kuchokera ku Community Pastor Center ambo chikampani kuchokera ku St. Mary's Chemusa Parish bambo Zebiri bambo namba amene timakhala madzi pa parish ino chair a parish ndinyense atsogoleri ampakadwa St. Teresa ndi ndinyense machibule ya Kristu nonse abalenso azipembedzo zina amene tili muno epano. Tithokozeni inu nonse amene mwabwera za ndi akubanja watothoza komanso kuti talumikizana nawo mapemphero kudzera mu nsembe ya Ukaristiya kupemphera mzimu wa bambo Dosi. Tithokozeni inu nonse chimene mwachita ndi chikondi ndipo mwakudalitseni chifukwa cha zonsezi. Zonani bambo Dosi apita ndamene tikuwalirawo ndamene tawasonkhanira, koma ndikukhulupirira kuti pa zonsezi zimene ife tachita kuwaperekeza mzimu wawo ukondwera kwambiri pamene ife tipita tibwerera kumene timakhala titatengapo phunziro kuchokera pa moyo wawo. Mzimu wawo ukondwera kwambiri. Zonse zimene tamva zija za moyo wawo wachikondi. Pajamati charity begins at home, kuyambira ku nyumba kwawo, kubanja kwawo, na amakonda banja wawo, na amakonda ana awo, mafika ku mpingo kutumikira modzipereka moonetsa chikondicho kudziko matumikira modzipereka mwachikondi. Chimene chinthu chimene ife tonse tiyenda kuchitenga ndi kupita nacho kumakachikhala, ndipo chimenechi chimene chizakondweretsa mzimu wawo pamene iwo adzaona kuti taphunzira kenakake kuchokera moyo wawo. Zimene amakamba anawachaka ndipo twena fenitu anawathu pamaliro azangoti kaya zipita uko chifukwa chakuti pakukhala ku nyumbako sitisamala za pakhomwayo timangoyang'ana moyo wathu kaya kuzikhutisa kuzilezeresa kaya kutano zoti mwana akusowa fizi tilibe nazo ntchito iyo. Choncho ife amene timakolo tiye tizisenza udindo wathu kukhala anthu odzimana chifukwa cha ana athu kuti tiwafikise pena pake. Tikamaza ngatizasogolefe tizawasiya ana athuwo ali nzika zabwino, ali akhristu abwino, ali ndi moyo wabwino chifukwa chakuti ife tidawalera bwino. Kusakhala anthu ongokonda moyo wathu ongosamalira mimba zathu. Tibwereze kuthokozani nonse chifukwa cha kubwera
kuzalira limodzi akubanja komanso kudzapemphera limodzi akubanja kuperekeza bambodosi. Mulungu akudalitseni chifukwa cha chikondi chimene inu maonetsa pa chisomo ichi. Mzimu wa bambodosi usemutendere. Amen. Awinatipempha bambo Chikampano kuti atsogolere mwambo osadzikana ndi marehemu Bambodosi na mchechi. Ambuye musamuzenge mlandu mwana wanu chifukwa pamaso pano palibiretu munthu wolungama ngati inu nomwe simukhululukira machimo ake. Tsono pogamula mlandu wake tapoda nawo musamuphinje amene tikumuchitira mapemphero akumvera kwathuyu, koma muthandize ndi chaulere chanu kuti alewe chilango chakuliphira kwanu, popeza kuti nthawi adakali moyo adali ndi chizindikiro cha Utatu Woyera, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Ndikunjenjemera ndikuchita mantha poganiza mlandu wodzangu kale wanu. Ndilaukali tsiku lija ndi tsiku la tsoka ndi mavuto, tsiku lalikulu ndi lowawa kwambiri. Ambuye muwapatse kusatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Kristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Atate athu
Tipemphere. Mulungu wathu kuchita chisoni ndi kukhululuka mikhalidwe yanu, tikupemphani tapempha kuti mzimu wa mwana wanuyo Moses Dosi umene mwaulamula kuti usiye dziko lino lapansi musaupereke m'manja mwa adani kapena kuyiwala kotheratu, koma mulamula Angelo anu oyera kuti awalandire kupita nawo kwanu ku paradizo, kuti amene adakhulupirira ndi kumvera inu asamve zowawa za ku Gehena, koma apeze zisangalatso zosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Nthawi ino tonse tituluka panja ndipo kuti chitanda chathu chizabwera pambuyo, tiye titokere panja kuti tikachingamire mfumu yathu.